Yella-d unejmuɛ ussan-agi iɛeddan di tɣiwant n Tizi Uzzu i d-yewwin ɣef uɛawed neɣ uɣlaq umarci i d-izgan rrif n unnar umenzu n Nuvember, ad t-ɣelqen, u ad ɛiwden ad bnun amarci nniḍen dinna ara yesɛun ttawilat, surtout la sécurité, u diɣenni ad yecbiḥ, axaṭer akken yella waki d tura, akka am bidonville, akken t-id-wwin yiwen n texte i d-yeffɣen di yiwet la page officielle yettabaɛen taɣiwant n Tizi Uzzu. Amarci-agi-nni umi ssawalen diɣenni amarci n les jeunes, yesɛa, c'est vrai, cwiya les conditions diri-tent deg wayen yeɛnan la sécurité, axaṭer yettwabna zik, niqal d iqiḍunen ara yettwabnun dihina. Taggara, bnan-t kul yiwen amek i yebna amagaza-ines, d les jeunes, ɛla kulli ḥal. U xedmen aṭas, aṭas i irebḥen fell-as, ɛla kulli ḥal, znuzun lqecc, aṭas i irezzun ɣur-s diɣenni, akka d-tettwalim, d amarci, cwiya yettbin-d, c'est comme un bidonville. Donc, voilà, marché des jeunes, ad ɛiwnen ad bnun wayeḍ deg umkan-is. Lejmaɛ-agi yella-d seddaw leɛnaya n lmir n Tizi Uzzu, Mass Gana Ḥasen, kkan diɣenni imḍebbren nniḍen ara iqablen ayakini. Deg usefhem i d-sfehmen, donc nnan-d c'est une réunion préliminaire, mazal c'est pas une réunion dɣa anda ara d-décidin, anda wwin-d d acu n ssebbat, tamezwarut yekka-d, akka wen-id-nniɣ, uselway n tɣiwant n Tizi Uzzu, akk diɣenni d imḍebbren nniḍen, akka tettwalim ismawen-nsen dihina, i t-id-nnan, surtout aɣbel ameqqran icudd ɣer la sécurité n wemkan-akini, anda yeṣɛeb ammer ad tekker tmes neɣ kac ḥaǧa, ça risque d'avoir des conséquences diri-tent. Voilà, ihi, akka kra n lweqt, ur neẓri ara acḥal, imahat ad ɛiwden ad bnun amarci nniḍen deg wemkan-akini.